Nganong naamang karon? Ang tubaga na ay ika-14 para maluwas. Di sa amang kagikan, ibuhat ka sa Diyos para maluwas. Asa man karon? Nakaninyo taa. Nganong nag-wonder pa man ka? Nganong na-lost pa man ka? So gikinahanglan nimo nga mubalik sa imong owner nga mga tuang Dios, so kinahanglan ka nga maluwas. Kumusta man ang imong pagkatao? Either you are good or bad, gikinahanglan ka nga maluwas. Kung sa imong gibuhat ron, naghimo ka sa mga dautan nga mga butang kay wala man ka maluwas. So gikinahanglan ka nga maluwas. Gusto ba kang makabaton og kalinaw? Gikinahanglan kang maluwas. Gusto ba kang makabaton o kagawasan? Gikinahanglan kang maluwas. Gusto ka bang makabaton o paglaom? Gikinahanglan kang maluwas. Ganong na-feel man nimo ang kakawangan, eh wala pa man ka maluwas. So gikinahanglan ka nga maluwas. Asa mga paingon? Ang makalingkawas lang nimo sa God's judgment, eternal destiny, o sa wrath, kalibutot sa atong Diyos, mao ang pagkaluwas. So karon, why not? Right. Nga dawaton nimo ang ato ang Diyos. There is salvation and no other, for neither is there another name under heaven, na ilaing pangalan, ilalong sa langit, ilalong sa yuta, nga makaluwas sa tao. Dunalay only one Savior, Jesus. And there is only one way to be saved, believing into Jesus. He was hung on the cross. Gilansang siya dito sa cross, gumikan sa atong mga sala, nabanaw siya gikan sa mga may natay, o nikayag ngadto sa mga kalangitan, aron mahimong atong manluluwas o mediator. Karon, gudon ta doon natay sincerely believing into the Lord, receive Him as our Savior, ug makadawat ta iyang eternal life. O dili mata we no longer come into condemnation. So mao na ning paagi nga makalingkawas ta gikan sa eternal nga kamatayon o makadawat ta sa eternal nga kinabuhi. So kung karon ni dawat ta ka ni tuo na ka sa atong Ginoo, ikinahanglan na nga imong pangimatudan pinaagi sa pagpabautismo. Dan katapusan na ba na? Dili pa. Mao pa lang na ang sinugdanan sa atuang Christian life. Di na nagpasabot ka kung nabautismo anak ka, ginawat na ni mo atong Ginoo, kinahanglan gyapon kang magkinabuhi sa atong Ginoo, dayon mo alagad ngadto niya.